iha foufoun be atu ba komesa semináriu ba ida-ne'e, ha'u la esperansa ne'e atu be sai padre ona tanba kuandu fila husi be férias ne'e mai ne'e hemu tua, lanu tun, lanu sa'e. Ne'ebé ha'u dehan ha'u hanesan ne'e ha'u labele sai padre karik. Mas dala ruma kuandu ha'u ko'alia tanba tiu avó sira biasa ne'ebá kan biasa ko'alia dehan ho, ema be iha uma-kain laran la iha, haruka fali labarik la hola feto, bá fali be sai padre. Ne'ebé ha'u kuandu ko'alia tuir be ida-ne'e ba nia ne'e, nia hirus. Nia hirus ha'u, mãe, ha'u kuandu hakarak ona ne'e lalika ko'alia barbarak, nia hirus. UNTL ne'e hanesan nia foti Fisipol. Nia atu sai ema polítiku sira, mas be, derrepente bele nakfilak mai tama fali seminarista, hodi bele sai fali be diákonu ne'e hanesan ba ha'u ne'e hanesan be hakfodak. Liafuan Viqueque nia orijen mai husi lian Tetun Terik, husi liafuan rua, we katak bee, no keke katak kelu. Istória haktuir katak dezde tempu uluk iha rai ne'e iha ema fatin rua. Sira bolu ida naran Komando Bibi Lutun no ida naran Komando Luka. Ema fatin rua ne'e hala'o sira-nia moris, sira ida-idak hela iha sira-nia fatin. Liurai rua ne'e mesak maun-alin de'it. Antes portugeza sira estabelese sira-nia autoridade iha rai Viqueque, iha rai ne'e iha ona autoridade tradisionál ne'ebé ukun, hatuur, ka fahe ba reinu ne'ebé reguladu husi liurai. Maka autoridade másimu tau ukun ba nia reinu. Liurai iha parte foho iha rai sira ne'ebé ko'alia Tetun Terik. Liurai iha títulu ho lian portugeza dehan Dom. Lisan no lulik nu'udar kostume ida ne'ebé uza regularmente iha Timor-Leste. Lisan refere ba iha lei no orden tradisionál lokál, no lulik refere ba buat sira ne'ebé mak sagradu. Lisan nu'udar hahalok ka kostume ne'ebé husik hela husi jerasaun ida ba jerasaun seluk, ka husi beiala sira ne'ebé tenke halo tuir. Jeralmente, lisan konsidera hanesan lei ne'ebé presiza halo tuir, tanba lisan iha impaktu pozitivu no negativu ba moris ema nian. Impaktu pozitivu katak, wainhira ema halo tuir, sei hetan isin-di'ak, vida moris naruk, no hetan susesu iha vida individuál no vida koletivu. Impaktu negativu katak, wainhira la halo tuir, ema ne'ebé indika ba individuál ka koletivu sei hetan horok, mate, no insusesu iha nia vida tomak. Lulik ligadu ba fatin ka sasán ne'ebé beiala sira husik hela. Ha'u iha ne'ebá ki'ikoan ne'e ha'u iha ona mehi ida hakarak sai nai-lulik. Maibé tanba sei ki'ik tiha buat iha de'it, ne'ebé hakarak de'it. Maibé labele naser realiza nune'e to'o wainhira idade ba beibeik. I ha'u haree buat ida ne'ebé impresionante tebes ne'e maka kuandu ha'u haree padre sira, sira livre katak pelumenus ita atu bá halo atividade ruma. Ita hamriik la'o, la'o kedas ita la hanoin tan saida mak iha uma ka buat saida mak iha uma ita atu la'o. Maibé ida-ne'e la'ós hanesan objetivu prinsipál. Objetivu prinsipál maka ha'u hakarak oferese ha'u-nia an i ba sarani tomak no hakarak serví ema hotu-hotu, i hanesan Kristu ne'ebé la separa ida ho ida, la separa ras ka lian ka ema kiak ka boot, riku ka kiak, maibé hakarak ema hotu-hotu. Ne'e maka tuir lema ne'ebé ha'u hili, hanesan atan Kristu nian, ha'u mós hakarak sai hanesan Kristu, atan ba ema hotu-hotu. Iha eskola to'o iha semester 8 iha UNTL. Iha tiha-ne'e, nia mai fali iha Viqueque, nia ko'alia hanesan ne'e, amá, universidade matéria ida ha'u hola ne'e, ema Timor ne'e hanesan ne'e heek. Ne'ebé di'ak liu ha'u hakarak eskola fali, mas ha'u tenke bá fali semináriu. Entaun nia dehan ó iha semester 8 mak be, ó bá fali semináriu ne'e halo sá. Ne'ebé ha'u mós nonook hela de'it, depois iha krize be 2006 ne'e, nia koma mai iha ne'e. Entaun amu be parókia be Viqueque nian, amu Benditus Rando ne'e, maka bolu nia sai bá iha ne'ebá, entaun nia bá hela tan tiha de'it iha igreja ne'ebá. Nia bá hela tan tiha de'it iha igreja, depois amu mós haruka nia hanorin iha SMPK ne'e, kaer be jogu sira-nian ne'e, olahraga nian ne'e. Iha tiha-ne'e nia be mai ko'alia ona, amu mós dukung hela dehan be bá daftar ona fali iha semináriu be Balide ninian be atu bá sai fali seminarista. Lisensa, amu la, ikoini gibere uma kreda, ikoini gibere estadu, ikoini gibere suku Ruru. Lae nukai lolini suku Ruru. Anu lolae, mua lolae, luka wekeke. Wasi watu, ere, giwatu aigisi, giora saigisi. Idada mata, Luis Pedro Claver. Wai lulu rai, jerasaun liurai, rai suku Maluru. Anu mata la, anu Maluru, reinu Maluru, suku Maluru. Tobeu domi gini, tobeu domi la. Eregau, gi koini, gibere suku Ruru, anu lolae, mua lolae, luka wekeke. Aisai rata, aisai dula. Mau pitapuni, nige guba odiu, nige guba la. Mala uma kreda misaun. Gau isi duma, gau entrega. Servisu ere gini, servisu ere ga dipa. Giora tosura, giwatu tosura. Anu mata, isu buasa. Aie mege, aie sai. Obrigadu, lisensa. Liurai suku Sanulu, hodi reinu rua rai rua nia naran. Ami simu ita oan, ita alin, Amu Luis Pedro Claver, nu'udar bibi-atan ida ne'ebé ita atu hodi bá entrega ba uma kreda. Ho ida-ne'e, ami, ita tomak, reinu rua rai rua. Luka wekeke ita simu. Obrigadu. Obrigadu. Imi hotu nia atensaun. Atensaun! Perintah kepada! Hai! Loos duni, oras ne'e daudaun hala'o knaar hanesan uma kreda nian maibé moris iha lisan ida no kultura ida ne'ebé liuliu hanesan nu'udar timoroan no hanesan Wekeke oan, identidade úniku ne'ebé ita iha ne'e maka ita-nia kultura. Rai ida-ne'e nian, nune'e ho atividade kulturál ida ne'ebé hala'o ne'e, pelumenus atu fó-hatene de'it katak ha'u moris husi rai, husi kultura ida, uma lisan ida. Nune'e wainhira uma lisan ida-ne'e atu entrega fali ba uma kreda, pelumenus tenke bolu hotu família hotu-hotu ne'ebé pertense ba lisan ka kultura ida. Nune'e wainhira entrega ba iha uma kreda mós, halo tuir nafatin lisan rai ida-ne'e nian, i ita bele dehan, atu dehan de'it katak entre kultura ho igreja ne'e hanesan Timor, hanesan ita la separa. Maibé ita oinsá maka ita tau ita-nia an iha ida-idak nia fatin. Enkuantu iha kultura, ita hatene ne'e, ita iha lia-na'in sira ne'ebé gia ita. Enkuantu iha uma kreda, iha na'i-lulik sira. Tanba ne'e ba ha'u, ha'u orgullu tanba pelumenus ho atividade eventu rua ne'e, katak ha'u moris husi rai ida, no lisan ida, kultura ida, no entrega ha'u ba iha uma kreda, hodi serví ba ema hotu-hotu. Ai, kira ele, ele ku nene. Mana, bom dia, mana. Ami nene kolok. Tu kolok balu. Hei, mana? Hei, mana nene, mana layak sere, hei. Rata tu mana sedap tanto obane, mana. Atividade ba loron ida ohin, ida ba sábadu dia 4, sei ba selebra misa iha estasaun ka iha suku Maluru, suku ne'ebé ha'u rasik husi, ha'u-nia naturál. I ao mesmo tempo, hanesan misa de agradesimentu ba sarani tomak ne'ebé pertense ba suku ida, suku Maluru. Primeira vez depois de ordenasaun ba halo misa dala uluk ba iha moris fatin hamutuk ho família tomak iha Beasu. I sente orgullu tanba pelumenus bele ba selebra misa hamutuk ho sira. I hanesan mós misa de agradesimentu ida ba sira, ba suporta tulun tomak ne'ebé durante iha prosesu formasaun nia laran sira ajuda tebes. I ha'u iha dalan ida-ne'e, tanba ne'e maka ohin hanesan misa dala uluk. Ba para tiha nian kan. De'it. Ya, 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 ya. Tio. Dah. No. Dah. Ini baru mau na, ne'e ka? Tuur tiha. Ya. Tiu Sintu ho tia Sinta nia uma. Dehan. No ida, no ida ne'ebá kapela. Kapela ne'ebé oras tan sei selebra misa iha ne'ebá. No sarani sira mós mai oras ne'e sira iha ne'ebá. I balu kahu la'o ona mai. Tanba ne'e mak orsida sei selebra misa kondisaun kapela seidauk di'ak maibé ita koko atu la'o neineik. Ha'u sentimentu hanesan triste hotu, kontente hotu, tanba ho susar, ho be hakiak sira iha terus iha susar nia laran. Ha'u hanoin dehan ida hanesan ne'e la akontese karik, maibé realidade nia hakarak. I buat sira-ne'e akontese duni, ne'ebé kontente mós kontente, triste mós triste. Iha família, ha'u bele dehan ha'u mak hanesan mane boot. Mai ne'ebé ita bele dehan ita Timor, kuandu mane boot, nia maka sai troka fali aman nia fatin. Atu bele kontinua jerasaun no liuliu lisan ka kultura rai ida nian. Nune'e wainhira kuandu entrega, ha'u mezmu ke iha sentimentu uitoan maibé tanba desizaun husi ha'u-nia rasik, i ha'u-nia hakarak rasik, tanba ne'e maka ha'u hakarak serví la'ós de'it mai ha'u-nia lisan, ha'u-nia kultura maibé ha'u hakarak serví ba ema hotu-hotu. Anu, ita bá uma. Abu. Oh. Mana? Bá lai be, avó lai. Bá lai, avó lai. Avó, masa avó ke silat. Ami video ba tene try, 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 try. Avó, bom dia, avó. Amu ma. Eh. Amu nere. Foti ain labele no, ain ne'e foti labele. Ne'e la'o la di'ak, la'o di'ak, hakarak bá remata, mas la'o la di'ak, ain foti labele no. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Sagrado Coração de Jesus, buat hotu ba Ita-Boot, Jesus Futar Faan Santu. Maromak hela ho imi. Maromak buat hotu-hotu, haraik bensaun ba ita-boot, liuliu ba ita-boot ne'ebé moras, Padre, Filho no Espírito Santo. Ohin ne'e, depois de misa, selebrasaun de misa, mai be vizita avó, avó ida ne'ebé moras durante tinan barak nia laran nia la konsege simu Kristu nia futar-isin, entaun ohin mai vizita avó. Depois fó mós komuñaun ba nia atu nia bele forte no forsa nafatin. Ita bele dehan imposivel uitoan tanba moris ona iha era ida hanesan ne'e, depois moris ona livre, ita bele halo buat hotu maibé ha'u hili dalan ida-ne'e tanba sai husi ha'u-nia laran rasik i ha'u hakarak duni, hakarak atu serve ema hotu-hotu.